Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев. Ног комплексы арӕзтад. Рашид Нургалиев бабӕрӕг кодта информацион-координацион центр. Зындгонд нывгӕнӕджы бирӕазон куыст ӕмӕ аивадмӕ естыр хайбавӕрд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин кады орденӕй схорзӕхджын кодта Чилӕхсаты Магрезы. Нӕ республикӕйы кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев. Уазӕджы йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд сӕйраджыдӕр цы ахсджиаг фарстытыл цыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Кусӕгон фембӕлды фӕлгӕтты дидинтӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалон цырты размӕ. Уый фӕстӕ кусӕгон балц дарддӕр кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевы фембӕлдӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Рашид Нургалиев бирӕ хӕрзтӕ сарӕзта Хуссар Ирыстонӕн ӕмӕ дзы бузныг сты нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ дӕр. Очень многое сделали для Южной Осетии. Это не может не вызывать не только у меня, как у президента, чувство благодарности, но и у всего народа Республики Южная Осетия. И те проекты по развитию Южной Осетии, которые вы сопровождали, и по ФАПам, которые непосредственно под вашим руководством здесь создавались, и по водоснабжению Оленегорского района, и по целому ряду направлений, которые без вашего участия, конечно, тяжело бы было сделать. Президент ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй Рашид Нургалиевы радон ӕрцыд баст у дывӕрсон ахастыты райрӕзтыл. Фыццаджыдӕр мидхъуыддӕгты министрады куысты дарддӕры архайдтытӕ ӕмӕ пълӕнттыл, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны резервон электрон хахх рауадзыны тыххӕй, уымӕн ӕмӕ йын ис стратегион нысаниуӕг. У нас фактически каждый год бывают сбои в электроэнергии. То решение, которое было принято руководством Российской Федерации, которое сейчас реализуется, и мы вместе будем смотреть ход работ именно в этом направлении. Оно, конечно, очень важно для Южной Осетии. Повышение заработных плат, которое было решено во время нашей встречи с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Это и в первую очередь, конечно же, такое слабое звено, как бюджетники. Сегодня у них выравниваются заработной платой к Северокавказскому округу Российской Федерации. Это и государственная служба. Все это не может не радовать. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, милицийы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарст нырма кӕронмӕ скъуыддзаггонд нӕу. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы инвестицион программӕ ӕртӕ азы дӕргъы реализаци цӕуы ӕнтыстджынӕй. Те шаги, которые делает руководство Южной Осетии и которые, без сомнения, делаются с помощью Российской Федерации, они все абсолютно направлены именно на развитие Южной Осетии. Особое внимание, конечно, сконцентрировано на социально-экономическом развитии. Бибылты Анатоли ӕрдзырдта пандемияйы ӕппӕрцӕг фӕстиуджытыл дӕр, зӕгъгӕ, ацы ӕгъатыр низ нӕ адӕмӕн канд проблемӕтӕ нӕ расайдта, фӕлӕ ма ӕрхаста бирӕ уды зиӕнттӕ дӕр. Уый ӕмрӕстӕджы ма президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы алы адӕймагӕн дӕр фадат ис, цӕмӕй вакцинӕ скӕна уӕрӕсейаг хо Спутник V-йӕ. Вот вчера хоронили Чочева Бориса Елезовича, который очень многое сделал для Южной Осетии. Много у нас таких видных деятелей ушли. Но, опять-таки, этот вызов, вызов, против которого мы должны выстоять. К сожалению, надо объективно сказать, что действительно есть очень тяжелые потери, утраты известных людей. И поэтому то, что вот вчера произошло, и вы похоронили Бориса Елезовича, мы вот своей со стороны делегации приносим соболезнования. Мы знаем этого человека, который в непростые времена, по сути дела, высказывался очень профессионально, грамотно и отстаивал интересы республики, и всегда вот в этом вопросе он был компетентный. Рашид Нургалиев дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ арӕзт кӕй цӕуы активонӕй. Дарддӕр уынаффӕ цыд ахсджиаг проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны архайдтытыл. Цоциты Фатимӕ, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон ма Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрӕдты ӕхсӕн бафыстӕуыд бадзырд. Хуссар Ирыстонӕй бадзырдыл йӕ къухтӕ бафыста мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мираб, Цӕгат Ирыстонӕй та Михаил Скоков. Бадзырды нысан у дыууӕ министрады ӕнгомдӕр ӕмкуыстад, кӕрӕдзийӕн информаци хъусын кӕнын ӕмӕ фыдракӕндтӕ ма ӕруадзын. Информацион-координацион центры арӕзтадыл фондз азы сыххӕсты цытӕн цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд центры арӕзтады дыккаг хай. Абон ма центры актон залы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ацы аз кӕронмӕ бахӕццӕ информацион-координацион центры арӕзтады дыккаг хай, ӕмӕ абон уагъд ӕрцыд йӕ баконды цытджын церемони. Мадзал нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн фондз азы размӕ цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уыцы бонмӕ. Бадзырды нысан уыд дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ӕмгуыстад кӕнын. Арӕзт ӕрцыд бирӕфункционалон цӕрӕфонд. Уым цӕрдзысты Уӕрӕсейы Федерацийӕ Ирыстонмӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕм кусынмӕ чи ӕрцӕуа, уыдон. Арӕзт ма ӕрцыд сӕрмагонд бокс автотехникон экспертизӕтӕ уадзынӕн. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ нӕ республикӕйы фадат кӕй уыдзӕн алыхуызон автотехникон экспертизӕтӕ уадзынӕн дӕр. Данный бокс позволит нам проводить осмотр и исследование маркировочных обозначений для установления фактов внесения изменений либо уничтожения первичной заводской маркировки для последующего установления обстоятельств использования данного транспортного средства в целях хищения. Центры территорийыл ис тъир, футбол, волейбол, баскетбол ӕмӕ тренажерон фӕзуат ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентаримӕ. Уазджыты ма базонгӕ кодтой криминалистон хыгъдтӕ ӕмӕ центры экспертизӕтӕ куыд уагъд цӕуынц, уыцы процессимӕ. Федтой ма ацы хайады цы музей ис, уый дӕр. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Центры куысты фӕдыл хыгъд бавдыста йӕ директор Болататы Алан. Уый банысан кодта, центры арӕзтад ӕмӕ размӕцыд уагъд кӕй цыдысты уӕззау уавӕрты, фӕлӕ абон гӕнӕн ис ӕмӕ дзурӕм йӕ куысты фӕстиуджытыл. Рашид Гумарович, в 2012 году при посещении вами МВД Республики Южная Осетия вы высказывались о том, что до сих пор много разыскиваемых за тяжкие и особо тяжкие преступления, разыскиваемых именно Республики Южная Осетия, которые скрылись на территории Российской Федерации, и соответствующая работа в данном направлении правоохранительными структурами была нерезультативна. Теперь мы с гордостью можем сказать и привести реальные примеры, что принцип неотвратимости наказания в республике действует. Организацигонд фыдракӕндты ныхмӕ ныр кусдзысты ӕцӕг профессионалтӕ, йӕ раныхасы банысан кодта президент Бибылты Анатоли. Я всех вас поздравляю, уважаемые коллеги, с пятилетием образования. Всех благодарю вас за эффективную работу. Уверен, что дальнейшее развитие информационного координационного центра, дальнейшие возможности по выявлению тех или иных видов преступления, он будет совершенствоваться, а взаимодействие с Министерством внутренних дел Республики Северная Осетия, Алания и в целом Российской Федерации, это взаимодействие усиливалось, и возможности наши совместные расширялись. Расширялись во благо наших народов, расширялись во благо наших республик. В этом есть единение, в этом есть интеграция, в этом есть братские отношения, которые, без сомнения, мы все с вами ценим. Сӕ куыстӕн сын аргъ скодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахмедов. Работа проделана большая, конечно, очень большая. Мы несколько лет назад открывали первую очередь центра. Сегодня мы были свидетелями открытия второй очереди. За это небольшое продолжительное время произошло становление. Здесь центр получил достойных специалистов. И самое главное, он заработал и начинает приносить конкретные результаты. Это самое главное. Его задача именно, чтобы совместно работая правоохранительных органов Российской Федерации и Южной Осетии, мы навели в этой сфере порядок. Рашид Нургалиев лӕууыд ацы центры сырӕзты ратӕдзӕнты. Уый банысан кодта центры кусджыты профессионализм ӕмӕ сын бузныг загъта сӕ куысты тыххӕй. Сразу хочу сказать, что сегодня действительно, наверное, событие, оно войдет в историю МВД Республики Южной Осетии, Северной Осетии, потому что подписано очень важное соглашение, которое позволит эффективно работать сегодня. И я считаю, что и центр, и соглашение поставили надежный барьер и преграду неотвратимости наказания преступлений. Это очень важно. Это очень важно, поверьте мне. Второе, что я хотел бы сказать. Конечно, всем хочу сказать, что многие, когда мы только этот путь начинали, многие как-то скептически относились. Были проблемы, кого назначить, кто потянет эту стройку. Мне кажется, Анатольевич, был сделан правильный выбор. Человек, который, по сути дела, не только сказал, что я сделаю, но и он доказал это. И реально сегодня мы видим то, что на самом деле самый современный в технологическом и в экспертном отношении качество строительства, качество и забота о подчиненных, в том числе жизнедеятельность. Это лишний раз просто говорит, что этот объект построен с душой. Огромное спасибо за это именно вот то, что мы сегодня видим. Информацион координацион центры къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ ведомствойы хорзӕхтӕй. Служу России! Чиркъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕйон культурӕ ӕмӕ аивадмӕ йе стыр хайбавӕрды ӕмӕ йӕ бирӕазон куысты тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин Кады орденӕй схорзӕхджын кодта зындгонд нывгӕнӕг Чилӕхсаты Магрезы. Уый банысан кодта, иузӕрдион кӕй у йӕ дӕсныйадыл ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн ацы фӕдыздӕхӕны. Нывгӕнӕгӕн йӕ куыстытӕ сты Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Европӕйы горӕтты. Чилӕхсаты Магрез у Уӕрӕсе, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг. Нӕ республикӕйы цадӕггай биноныг кӕны велоспорт. Командӕ Крути Педали-йы уӕнгтӕ та ацы хатт сӕ фӕндаг акодтой Цхинвалӕй Къуайсамӕ. Йӕ хайадисджытӕ уыдысты иууыл цӕттӕдӕр велоскъӕрджытӕ. Велолыгъды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссарирыстойнаг командӕ Крути Педали-йы уӕнгтӕй ӕппӕты цӕттӕдӕр хайадисджытӕ президент Бибылты Анатолиимӕ иумӕ театралон фӕзуатӕй сӕ фӕндаг акодтой Цхинвалӕй Къуайсамӕ. Все готовы преодолеть маршрут, поэтому настроение приподнятое. Я думаю, что многие уже сели на велосипед после прошлых велопробегов. Вот, и многие, я думаю, что перешли к вот такому активному образу жизни, что не может не радовать, конечно, особенно молодежь. Велолыгъды хайадисджытӕ куыд фӕнд кодтой, афтӕмӕй бахӕццӕ сты авд сахаты ӕмгъуыдмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спортивон мадзалы хайадисджытӕн уыйас дӕрддзӕг рацӕуын ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ сӕ бон ссис Цхинвалӕй Къуайсамӕ 60 километры маршрут ӕнтыстджынӕй сыххӕст кӕнын. Чидӕриддӕр Мыкалгабыры бынмӕ басохуыздӕр кӕмӕндӕриддӕр баххуыс кӕнджын, хӕйнбол бакӕнӕд, мӕнӕ нӕм чи сӕмбӕлд, хӕусы уазджыты дӕр. Мӕ омонджын ут, зивӕг макуы кӕнут Къуыдаргоммӕ. Хӕххон къахдзоныгъты ӕмӕ сноуборды федерацийы президент, афтӕ ма ацы спортивон мадзалы организатор Тедеты Лери банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны нысан кӕй у фӕсивӕды хсӕн спорт биноныг кӕнын, уымӕн ӕмӕ спорт адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕндавы хорзырдӕм. Велопробег сарӕзтам мах сӕ тыххӕй, цӕмӕй нӕ сомбон подрастающее поколение кӕсы, уый пример сын фенын кӕнӕм. Цӕмӕй йӕ зоной, оши пропаганда здоровый образ жизни. Ноджы нӕ президент загъта идея, ме сарӕзтам хъуамӕ Нарыхъӕумӕ джем. Мӕ уым фембӕлдзин сӕджы сӕвдысты велоклуб. Дарддӕр кусджытӕм уыцы хабар ноджы нӕ группӕмӕ фылдӕр-фылдӕр молодежь. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, ахӕм спортивон цымыдисон мадзӕлттӕ арӕхдӕр уадзын кӕй хъӕуы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд цайдагъ кӕна спорты алы хуызтыл. Расчетное время как бы мы точно выполнили, приехали. Ну и это, еще раз подчеркну, касается пропаганды здорового образа жизни в первую очередь. И я думаю, что вот эти примеры, они как раз способствуют тому, чтобы люди больше занимались спортом, больше занимались активными видами отдыха и просто были здоровы. Велолыгъды хайадисджытӕ банысан кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд ахӕм мадзӕлтты хайадисын. Кӕд ӕмӕ афӕлладысты, уӕддӕр райстой ӕгӕрон ӕхцондзинад. Иу ӕвзонг дӕр хайадисӕг уыд 11-аздзыд. Амин дуӕгӕццӕг кӕстӕрис иуджесӕ 11 азы 13 азы. Мӕ кӕронмӕ ссыдысты, иу хатт дӕр мощно никуы Иснӕмӕ хистӕр фӕсивӕд кӕсы сӕ 43 мӕ 67. Ӕндӕр кӕронмӕ ссыдысты чызджытӕ, кӕронмӕ фӕсыдысты. В общем, сӕ сӕрымтӕ бирӕ. Велолыгъды хайадисджытӕ ма хъуамӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттимӕ схызтаиккой Аланияйы хохы сӕрмӕ. Сӕ сӕйраг нысан уыд хохы цъуппыл Ирыстоны хъайтарты хуызистытимӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы акци ауадзын. Фӕлӕ ӕвзӕр боныгъӕдты тыххӕй кӕронмӕ сӕ бон схизын нӕ бацис. Альпинистты къорд схызт 3200 метры онг ӕмӕ уым сӕвӕрдтой хъайтарты хуызнывтӕ ӕмӕ дзы ӕрсагътой Уӕлахизы тырыса дӕр. Абон нӕ скодтой ардӕттӕм сыстосты хорз бынатмӕ, ащысады бынатмӕ. Мӕнӕ алы хатт дӕр сӕдӕсты мидӕг миллион, миллион азты нӕ тымбыл кӕрӕимӕ. Мӕ джӕвӕхӕсы схӕццӕ, фӕстӕмӕ дӕр джӕхӕсы ныххӕццӕ нӕ шумон рот. Отаты Алена, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.